Calon Wakil Wali Kota Banjarmasin, Arifin Nur, beserta bininya melakukan pencoblosan di TPS 11, Kelurahan Kertak Hanyar, Kabupaten Banjar. Namun sebelum menuju ke TPS, Arifin Nur sungkem terlebih dahulu kepada ibunda tercinta, Hajah Masnah. Sungkeman tersebut dilakukan agar mendapatkan doa restu dari mamanya dan mendapatkan kebaikan jua dikabulkan hajatnya. Untuk kabar selengkapnya, mari kita simak yang satu ini. Tangannya dibuang sudah. Calon Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur beserta bininya melakukan pencoblosan di TPS 11 Kelurahan Kertak Hanyar, Kabupaten Banjar. Namun sebelum menuju ke TPS, Arifin Nur sungkem terlebih dahulu kepada ibundanya tercinta, Hajah Masnah. Setelah sungkeman, Arifin Nur beserta keluarga menentukan hak pilihnya, yaitu memilih gubernur wan wakil gubernur serta bupati wan wakil bupati Kabupaten Banjar sekitar pukul 8 WITA, baisukan Rabu 9 Desember 2020. Bang, biar Bapak masukkan sorangan, Bang. Boleh, Bang, Bang. Iya, belum, belum, belum. Iya. Sip. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Bupati lah. Iya. Nah, Bupati. Amin. Calon Wakil Wali Kota Banjarmasin, Arifin Nur, wayah ditakoni Prima TV mamadahakan, sungkeman tersebut dilakukan agar mendapatkan doa restu dari mamanya wan mendapatkan kebaikan jua dikabulkannya hajat. Menurut Arifin Nur, di pilkada serentak ini, keluarganya hanya bisa menggunakan hak pilihnya untuk memilih gubernur wan wakil gubernur serta bupati wan wakil bupati Kabupaten Banjar, lantaran domisili tempat tinggalnya berada di Kecamatan Kertak Hanyar, Kabupaten Banjar. Mantan Kepala PUPR Banjarmasin ini pun berharap seluruh warga Banjarmasin bisa menggunakan hak pilihnya dengan baik wan memilih pemimpin yang amanah wan dapat mempertanggungjawabkan amanah tersebut. Alhamdulillah, kami dengan seluruh jajaran keluarga kami, dan alhamdulillah nanti anak kami Nur Raisa Julfa sedang di jalan karena dia sedang berada di luar kemarin, jadi nanti jam beberapa berikutnya akan menggunakan sama-sama hak pilihnya. Jadi mudah-mudahan kita sebagai warga negara yang baik, tentu kita menggunakan hak pilih kita untuk memilih calon-calon pemimpin, baik untuk Kalimantan Selatan maupun Kabupaten Banjar. Nah, karena kebetulan kami berdomisili di wilayah Kabupaten Banjar, maka kami memilih calon Bupati Banjarmasin dan Gubernur Kalimantan Selatan. Bupati Kabupaten Banjar, Pak. Ya, Bupati Kabupaten Banjar. Nah, mudah-mudahan artinya apa yang kami pilih dan itu menjadi suatu amanah kepada masyarakat untuk memimpin kembali sebagai pemimpin Kalimantan Selatan dan pemimpin Kabupaten Banjar. Iya.